Утӑ уйӑхӗн варринче Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски урамӗнчи общежити витти ҫунни пирки уголовлӑ ӗҫ пуҫарни ҫинчен эпир каласа панӑччӗ ӗнтӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, пушар ҫын айӑпне пула тухнӑ. Вута икӗ сехет иртсен кӑна сӳнтерме пултарнӑ. Ҫав хушӑра пӳлӗмсем пӗрремӗш хута ҫитичченех шывра исленнӗ. Унта пурӑнакансене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑн тупса панӑ. Пушара пула инкек тӳснисем мӗнле пурӑннине пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитрӗ. Пӳлӗмсенче ламинат хӑмпӑланса тухнӑ, маччисем хӑпӑнса сӗвӗннӗ е пӗркеленсе ларнӑ, сӗтел-пукан шӳсе кайнӑ, куллен усӑ курмалли тӗрлӗ техника хатӗрӗсем шывпа шӑварӑннӑ. Общежитсене юсаса йӗркене кӗртиччен ҫынсен хӑҫанччен унта-кунта куҫса ҫӳреме тивӗ-ши? Нумай ҫынсем хӑйсене тӑванӗсем патне юлташӗсем патне вырнаҫнӑ. Анчах камӑн та ниҫта та кайма ҫукка, тӑванӗсем ҫукка. А паянлӑха пӳртӗнче пурӑнма май ҫукка. Ҫавӑнпа вӗсене вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ политехнический техникум общежитийӗнче. Вӗсене кунта вырӑн панӑ. Вырӑнсене пӗрремӗш кун мӗн-мӗн кирлисене витӗнме, кӑҫта выртса тӑма май пур. Ҫавӑн пекех ҫынсене виҫӗ раз апат ҫитереҫҫӗ. Мӗн чухлӗ сӑтӑр курнине палӑртакан ятарлӑ комисси кашни пӳлӗме кӗрсе курчӗ. Пурте усӑ куракан вырӑнсем мӗн таран юрӑхсӑра тухнине палӑртрӗ. Мӗнпур тӑкак пысӑкӑшӗ пирки татса калаймарӗҫ, анчах юсама пӗр миллион тенкӗ кӑна мар каясси паллах. Смета республикӑн строительство министерствин экспертизи витӗр тухать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Дмитрий Пулатов пӗлтернӗ тӑрӑх, экспертиза кӑтартӑвӗсем Кунта юсав хыҫҫӑн пурӑнма юрӑхлӑ пуласса ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫурт тӑррине, вентиляци шахтине, пӑрӑхсене, кабельсене йӑлтах бюджет укҫипе улӑштарса ҫӗнетӗҫ. Ҫапах та ҫынсем ҫур ӗмӗр ытла ларнӑ кивӗ ҫуртра кун пек юсав туни ҫителӗклӗ пуласси пирки иккӗленеҫҫӗ. Стенасем витӗр исленнӗ, хӑш-пӗр хваттерте пушара сӳнтернӗ вӑхӑтрах бетон ишӗле-ишӗле аннӑ. Нӳрӗ пулнипе пӳлӗмсенче тӗрлӗ сиенлӗ кӑмпа ӗрчесе кайӗ. Вара мӗнле пурӑнмалла, теҫҫӗ унта пропискӑра тӑракансем. Сӑмах май вӗсене укҫан пулӑшма пулнӑ. Хальлӗхе вунпӗрӗшӗ 10,000 тенкӗ илнӗ те ӗнтӗ. Техникум общежитине вӑхӑтлӑх пурӑнма куҫнисем 28-ӑн. Вӗсен йышӗнче ҫула ҫитмен пилӗк ача. Пӳлӗмсем ҫутӑ та таса. Килти пек хӑтлӑ туйма телевизор, холодильник, кӗпе-йӗм ҫумалли машина ҫукки кӑна чӑрмантарать. Анчах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче каллех урӑх ҫӗре куҫма тивет. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш сентябрьтен студентсем килмелле, общежитине вӗсем киличчен юсамалла, йӗркелесе ямалла. Ун хыҫҫӑн камӑн пурӑнма ниҫта та ҫук, малтан химпром пулнӑ профилакторинче вырнаҫтараҫҫӗ халӑха. Следовательсем пушар тухнишӗн айӑплисене шыранӑ вӑхӑтра администраци ҫурт ҫивиттине юсамалли сметӑпа ӗҫлет. Унтан юсакансене палӑртмалла. Вара ятарлӑ комисси ҫуртра пурӑнма юранине ҫирӗплетсен тин унта куҫма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Екатерина Храмкина, Михаил Солин.